ZCBN zohtu le thazaang petu nan zate in nan kut kan in tlaih hna. 2022 November ni 22 zanlei thawng chimnak kan rak ngei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Indonesia lihninh ruangah minung 162 an nunnak a liam. Paoh peng ah bomb puahhnawh a tongmi sac ralkap nih Cuntang khua an khangh. Ceihmayo palik sakhan pakhat cu an kahdoh i sac ralkap minung 16 an thi. KNU Kawtule hmunhma ah sac nih vanlei bomb an thlak ruangah khuami minung thongkul le thongthum le zaruk hrawng cu a himnak ah an zaam hna timi thawngtlang tar le a dangdang thawngpang tlangtar kan theih khawh tawk chimnak kan ngei lai. Thawngchimnak ah kan lut colh lai. A hmasa bik ah Paoh peng ah bomb puahhnawh a tongmi sac ralkap nih Cuṭang khua an khangh timi thawngtlang tar ka chim lai. Magway ramṭhen Paoh peng Cuṭang khua cu sac ralkap nih November ni 20 le November ni 21 ah an khangh tiah thawng theih a si. Inn 240 umnak Cuṭang khua cu November ni 20 ah voikhat an khangh i November ni 21 ah voikhat an khangh nolh fawn caah khuami hna umnak inn le lo 200 leng cu an kaang tiah Myan PDF nih an chim. Tuan kan doh hna lio ah minung paruk an thi. Cu hnu ah kan doh ṭhan hna i aa hliammi an tam caah atu bantuk in khua an khangh hi a si. Inn 240 chungah inn sarih lawng a taang. Mei zong cu ahohmanh nih phalh khawh a si lo. Sac ralkap thazaang 150 hrawng khuachung ah an lut hna tiah Myan PDF nih cun an chim. Cu pinah sac ralkap hna nih khuami hna nih ngeihmi facang ahnak seh le rianṭuannak seh cheukhat hna cu an lak hna caah mipi nih ngeihmi facang hmun an hrawh sual lai tiah an thinphan kong khuami hna nih an chim theih a si ve. Sac thilri a phurmi hna cu Myan PDF nih an doh hna i sac ralkap paruk an thih caah a pawngkam i khua hna cu an khangh pah lengmang hna tiah theih a si. Ceihmayo palik sakhan pakhat cu an kahdoh i sac ralkap minung 16 an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Ngun ramkulh Ceihmayo peng a ummi Tawngkale palik sakhan cu November ni 21 zinglei ah khan Lion Battalion Commando le phufonh hna nih luhhnawh in an doh hna tiah thawng theih a si. Zing suimilam pali le cheu in an doh hna i chun suimilam 11 ah a dihlak in an lak khawh tiah theih a si. An doh hna lio ah hin sac nih vanlei in voi 20 an vun kah bawmh hna. Sac ralkap cu 16 an thi. Hriamhme 10, 60 mm pakhat le a dang hriamnam hna an chuh khawh hna kong an langhter hmuh a si. Mah kahdohnak ah hin phufonh hna cu Lion Battalion Commando, Drone Team in Angry Bird, Arms le SDDF drone hna an si hna. I tukdohnak ah Lion Battalion Commando lei in minung pakhat a nunnak a liam tiah theih a si. Indonesia ram lihninh ruangah minung 162 an nunnak a liam timi thawngtlang tar ka chim lai. Indonesia ram Java ramkulh i November ni 21 chun ah khan lihninhnak fakpi in a chuak i November ni 22 tiang ah an nunnak a liam cangmi hna hi minung 162 an si cang tiah Java ramhuap rian ngeitu nih a Twitter ah a ṭial theih a si. Asinain Indonesia ram kokek harsatnak bawmchantu hna agency nih a chim dan cun a thimi hi minung 62 tiah a ti i 162 an thi timi hi fehternak tuah a si rih lo tiah a chim theih a si ve. Lihninh a fahnak bik hmun cu Cianjur khua a si. Magnitude 5.6 thazaang a ṭhawngmi in aa hninh hi a si. A thimi an um bantuk in cimmitnak nih chuak kho loin a phihkharmi hna le hliam a tuarmi hna zong an tam caah bawmchantu hna nih zan khuadei te bawmhchanhnak an tuah kong rian ngeitu hna nih cun an chim. November ni 22 tiang ah hin aa hliammi hna hi a zaleng an si cang hna tiah BBC nih cun a langhter ve. Li aa hninhnak hmun hi minung tampi an umnak hmun a si caah vawlei hna an cimh pinah inn pawl zong an i rawk hna tiah theih a si. Lihninh ruangah hin minung 13,000 cu inn ngei loin an um hna i inn 2,200 zong a rawk fawn. Mah lihninhnak i a nunnak a liammi hna chungah hin ngakchia an tam khun hna tiah an chim theih a si fawn. KNU Kawtule hmunhma ah sac nih vanlei in bomb an thlak ruangah khuami minung thongkul le thongthum le zaruk hrawng cu a himnak ah an zaam hna timi thawngtlang tar ka chim lai. KNU nih a huapmi Ngiangle Pimpeng Brigade pathum hmunhma ah sac nih vanlei bomb thlaknak a tuah ruangah khuami minung thongkul le thongthum le zaruk hrawng cu a himnak ah an zaam kong KNU nih cun an thanh. A luancia November ni 12 ah khan KNU nih Cohci Shuicin peng chung hna ah a ummi sac sakhan pathum cu KNLA phu fonh nih an rak doh hna i an hrawhpiak hna hnu ah raltuknak he aa pehtlai lomi khua hna ah sac nih vanlei in bomb a thlak hi a si. Sac nih bomb a thlaknak hmun hna cu Cohci peng Bokatha khua ah voihnih, Kawtase khua ah voithum, Padeko khua ah voikhat, Shuicin le Cohtang khua ah voiriat tiin nikhat chung lawng ah voi 14 bomb a thlak kong cu KNU nih an thanh theih a si. Sac nih khuakip i bomb a thlak ruangah hin Cohci le Shuicin peng chung in khua 25 in minung thongkul le thongthum le zaruk leng cu a himnak ah an zaam hna. An inn le lo, sii-inn pawl zong an i rawk hna pinah khuami hna mawṭaw pakhat zong sac ralkap nih an i lak tiah KNU nih cun an chim. Khuami a zammi hna hi sac nih a duh paoh in hriamnam a hman ruangah atu tiang hi an inn zongah an kir ngam hna lo i dirhmun harsa in an um hna kong zong KNU nih cun an chim theih a si fawn. Bualte khua mitlamtling lo pakhat sac ralkap nih an thah timi thawngtlang tar ka chim lai. Chin ramkulh Falam peng Bualte khuami mitlamtling lo Pa Hau Hau Cung Nung kum 50 le kum ruk cu sac ralkap nih an thah i tuzing ah mizapi ralkap simi CNDF nih a ruak an lak. Pa Hau hi a nute Nusei he November ni 19 i sac ralkap le CNDF fak ngai in Bualte khuapawng i an i kah ah a tlaumi an si caah sac ralkap nih an thah hna lai tiah an kawl hna hnu ah Pa Hau ruak cu tuzing ah an hmuh i a nute Nusei cu a kedenh lawng an hmuh rih. An pahnih in mitlamtling lo deuh an si i khuami hna le CNDF nih ralzaam rih ding in an chimh hna. Khuadang ah an vai i dor ko nain ṭihnak le ralzaam duhnak ngei loin Bualte an inn ah an kir ṭhan. Pa Hau hi Lawitlang khuami a si. A chuahka in mitlamtling lo le hnachet a si i Nusei cu pasal a ngeih hnu ah thluaklei tlamtling lo deuh in a ummi a si. Annih hi rianṭuan loin um kho lomi an si i Pa Hau ruak pawngah puan hna a um caah lo in an tlun pah ah sac ralkap nih an thah hi a si lai tiah zumh a si. Myanmar sac nih a cahmi China chuak simi FTC 2000G raltuknak vanlawng paruk Namsang Air Force Base ah a phan lai timi thawngtlang ta ka chim lai. Min Aung Hlaing nih hruaimi Myanmar sac ralkap nih a cahmi China serchuah FTC 2000G raltuknak vanlawng paruk cu November ni 22 in November ni 24 tiang voihnih ah ṭhen in Namsang Air Force Base ah a phan lai tiah Khet Media nih a langhter. Myanmar sac vanlei ralkap nih China Guangzhou Aviation Industries Corporation GAIC nih a chuahmi FTC 2000G phun simi minung pahnih khalhmi fighter vanlawng paruk a cah i mah vanlawng pawl cu China Yunnan ramkulh Jingshan Bana Kesap Airport in Namsang Air Force Base ah November ni 22 in ni 24 tiang voikhat ah vanlawng pathum veve in a zuan lai kong a langhter hmuh a si. Tada-U vanlei ralkap umnak hmun in A5 raltuknak vanlawng khaltu number 64 phu in pilot cheukhat hna zong China ramchuak simi FTC 2000G raltuknak vanlawng khalh ningcang cawnnak training kai ding in China ram ah an kal hna. China chuak FTC 2000G hi pakhat ah American dollar nuaih riat le cheu hrawng a si tiah theih a si. Chiamyatasi peng in inn thong nga hrawng cu ramri ennak tiah a ruang bunh in a zanzan in an hrawhter hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Mandalay ramṭhen Chamyata peng in mipi umnak inn le lo 5000 hrawng cu ramri ennak tiah an ti hna i sac nih a zanzan in an hrawhter hna caah mipi cu harsatnak an tong hna tiah Khit Thit Media in kan theih. November ni 21 zan ah Chamyata khuathar Tuchan Yathatan lamthluan kam ah a ummi inn 5000 hrawng cu a zanzan in an hrawhter hna hi a si. Indonesia ram lihninh ruangah minung 162 an nunnak a liam timi thawngtlang tar ka chim lai. Indonesia ram Java ramkulh i November ni 21 chun ah khan lihninhnak fakpi in a chuak i November ni 22 tiang ah an nunnak a liam cangmi hna hi minung 162 an si cang tiah Java ramhuap rianngeitu nih a Twitter ah a ṭial theih a si. Asinain Indonesia ram kokek harsatnak bawmchantu hna agency nih a chim dan cun a thimi hi minung 62 tiah a ti i 162 an thi timi hi fehternak tuah a si rih lo tiah a chim theih a si ve. Lihninh a fahnak bik hmun cu Cianjur khua a si. Magnitude 5.6 thazaang a ṭhawngmi in aa hninh hi a si. A thimi an um bantuk in cimitnak nih chuak kho loin a phihkharmi hna le hliam a tuarmi hna zong an tam caah bawmchantu hna nih zan khuadei te bawmhchanhnak an tuah kong rian ngeitu hna nih cun an chim. November ni 22 tiang ah hin aa hliammi hna hi a zaleng an si cang hna tiah BBC nih cun a langhter ve. Li aa hninhnak hmun hi minung tampi an umnak hmun a si caah vawlei hna an cimh pinah inn pawl zong an i rawk hna tiah theih a si. Lihninh ruangah hin minung 13,000 cu inn ngei loin an um hna i inn 2,200 zong a rawk fawn. Mah lihninhnak i a nunnak a liammi hna chungah hin ngakchia an tam khun hna tiah an chim theih a si fawn. KNU Kawtule hmunhma ah sac nih vanlei in bomb an thlak ruangah khuami minung 20,306 hrawng cu a himnak ah an zaam hna timi thawngtlang tar ka chim lai. KNU nih a huapmi Ngiangle Pimpeng Brigade pathum hmunhma ah sac nih vanlei bomb thlaknak a tuah ruangah khuami minung 20,306 hrawng cu a himnak ah an zaam kong KNU nih cun an thanh. A luancia November ni 12 ah khan KNU nih Cohci Shuicin peng chung hna ah a ummi sac sakhan pathum cu KNLA phufonh nih an rak doh hna i an hrawhpiak hna hnu ah raltuknak he aa pehtlai lomi khua hna ah sac nih vanlei in bomb a thlak hi a si. Sac nih bomb a thlaknak hmun hna cu Cohci peng Bokatha khua ah voihnih, Kawtase khua ah voithum, Padeko khua ah voikhat, Shuicin le Cohtang khua ah voiriat tiin nikhat chung lawng ah voi 14 bomb a thlak kong cu KNU nih an thanh theih a si. Sac nih khuakip i bomb a thlak ruangah hin Cohci le Shuicin peng chung in khua 25 in minung 23,600 leng cu a himnak ah an zaam hna. An inn le lo, sii-inn pawl zong an i rawk hna pinah khuami hna mawṭaw pakhat zong sac ralkap nih an i lak tiah KNU nih cun an chim. Khuami a zammi hna hi sac nih a duh paoh in hriamnam a hman ruangah atu tiang hi an inn zongah an kir ngam hna lo i dirhmun harsa in an um hna kong zong KNU nih cun an chim theih a si fawn. 2022 November ni 22 zanlei thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. LCBN thazaang a pe i a dirpitu nan zate cungah kan i lawm.